Na parjolo sahali, marulahula hita tutu mandok mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata, na tongtong mandongani hita saluhutna, mulai di na mamungka sahat tu na mangujungi, boi mardalan denggan, i ma ulaon partumpolon manang di na manjalo surat parpadanan ni anak dohot parumaen nami, tongtong hita di bagasan las ni roha. Suang songon i ma di hamu uluan ni hurianta, inanta Bibel, suang songon i nang parhalado ni hurianta, saluhutna ma hamu na manghobasi ulaonta di ari na uli, di ari na denggan on, i ma di partumpolon ni anak dohot parumaen nami. Mauliate godang ma hupasahat nasa roha nami tu hamuna saluhutna. Asi ma tutu roha ni Tuhanta, sai anggiat ma i ma hata naung tinariashonmuna gabe bohal ma i di anakhon nami, asa gabe i tungkot nasida manang sudusudus nasida di na laho mandalani parrumatanggaon ni nasida tu ari angka na naeng ro. Holan singkat ni mauliate do na boi tarpasahat nami tu hamuna. Antong singkat ni tangiang ma tutu pasahaton nami tu hamu. Sai ditambai Tuhanta ma di hamuna angka ganjang ni umur, tarlumobi bisuk na sian Tuhanta, asa tongtong di bagasan hahipason hamuna, i ma di na laho padimundimunhon hurianta HKBP na adong di Libo Jaya on. Saulak nai mauliate ma di hamu dohonon nami, amang inang. Tarlumobi ma di hamuna hulahula nami na huparsangapi hami Raja i Simarmata. Mauliate godang ma hupasahat nasa roha nami tu hamuna. I ma di siala di na marneang ni langka hamuna, ro hamu mangudurhon anak dohot parumaen nami, i ma di na patumpolhon anak dohot parumaen nami. Asi ma tutu roha ni Tuhanta, sai dilehon tua ma di hamuna angka ganjang ni umur dohot hahipason, asa tongtong hita sisada tangiang, i ma di na laho manangiangkon anak dohot parumaenta tu ari angka na naeng ro. Suang songon i ma di hamu dongan tubu nami, boru, ibebere, saluhutna ma hamuna mangkaholongi hami nang dongan saruas ni hurianta. Mauliate ma angka amang inang di haroromuna, di na rap dohot hamuna mangudurhon anak dohot parumaen nami. Suang songon i ma sidohonon nami tu hita saluhutna, saluhutna ma hamuna hupanggokhoni hami. Dung simpul annon ulaonta on, adong do hupatupa hami aek sitiotio dohot gaburgabur dalan ni parsaoranta, asa rap hita mangkalashon. Angka raja nami, molo pe songon i annon na boi tarpatupa hami, palias ma i, ndang adong tois di hami hasuhuton. Alai molo tung pe angka tong mangkolit hami, lam martangiang hita, asa marlipat ganda na di holit nami, boi patupaon nami na lumengke sian on dalan nami pasangaphon hamuna tu ari na naeng ro. Antong hata ni natuatua ma dohonon nami, sititi sigompa hot ma di langguna, otik so sadia na boi tarpatupa hami, sai ditambai Tuhanta ma pasupasuna. Songon i ma hata huhuasi manang hata mauliate sian hami pedua ni suhut manang hasuhuton. Horas ma di hita, partingkian on tu dia ma ujungna, hupasahat ma tu inanta Bibel. Horas ma di hita saluhutna.